Ingingqi beqala uphuphumala ngabantu ngeli xesha enyakeni. Indawo ethandwa ngabakhenkethi baphesheya nabakweli loMzantsi Afrika. Kodwa ngoku amashishini akhasayo azama ukwenza okwengeniso yophila. I think the tourism industry, the restaurant sector has really been hit hard with the early closures. Obviously we rely on a lot of tourists, internationally and locally. U-2020 Ibingunyaka uguqula indlela yokusebenza kumashishini aleqela. We're very reliant at the moment on weekend trade being local business. So of course we're probably running at 20% of what our capacity is. Ukuvalwa kolwandle kwiphondo lempuma koloni naseGarden route kunyanzele osamashishini bacinge ezinye indlela zokusebenza. In all our respects, we have tried to adapt. It's been very challenging. We've retained our staff. Susela ukuvalwa kolwandle ngomhla we-16 kule imiyo osamashishini banomyalezo omnye nothi ungonwaba kule ngingqi ngaphandle kongena emanzini. Kwiindaba ze-SABC ndingubaba lwamthengenya eGarden route.